sebelum saya melakukan tindakan, boleh saya lihat dulu namanya Bapak dan Bapak sebutkan namanya ya Pak ya, biar saya cocokkan dari gelamnya. Siapa namanya? Tanggal lahirnya? 13 Oktober 1995. Oke Bapak, terima kasih Pak ya. Sebelum saya melakukan tindakan, saya mencuci tangan terlebih dahulu ya Pak ya. Pak, sebelum saya mengajarkan batuk efektif, kita memakai APD dulu ya Pak ya. Oke, coba Pak lihat posisi saya yang sekarang, coba ditiru Pak. Seperti ini tangannya, tangan kanan di atas, tangan kiri di bawah, seperti ini. Oke, sudah pas. Coba Bapak tarik nafas dari hidung, buang dari mulut pelan-pelan. Sekali lagi, tarik nafas, buang dari mulut pelan-pelan. Terakhir Pak, tarik nafas dari hidung, buang dari mulut. Coba batukkan 2 kali Pak. Oke Pak, sudah selesai. Boleh tangannya diposisikan seperti tadi. Pak, saya di sini sudah selesai melakukan tindakan batuk efektif. Bagaimana perasaan sekarang Pak? Sudah plong Pak, tadi saya sudah keluar. Oke Pak, baiklah Pak, terima kasih untuk